gue mau bikin makaroni enak ala restoran versi rumahan. Ini masaknya cepet banget. Di sini gue pakai bawang bombay ya, nggak pakai juga nggak apa-apa. Lalu masukkan tepung terigu supaya kental. Lakukan langkah masaknya seperti di video ini ya. Bagi kalian yang suka gurih, kalian bisa tambahin kaldu jamur dan lada bubuk. Ini tuh taste makaroninya tuh super creamy, pokoknya enak banget kayak yang di restoran-restoran itu. Nah di sini gue pakai bubuk cabai supaya pedas, pakai saus juga nggak apa-apa, terserah. Selamat mencoba, selamat menikmati. Terima kasih sudah menonton. Jika video ini bermanfaat, jangan lupa share dan jangan lupa follow untuk mengetahui video masak mudah murah.